Oye lo que Dios dice. Oye lo que la palabra de Dios dice. Escoge escuchar. Aleluya. Escoge la voz de Dios. Escoge eso. Porque tenemos que escoger siempre. Y a eso el enemigo los quiere tropezar todo el tiempo cuando Dios tiene bendición. A eso el enemigo dice: la única esperanza que tengo yo es que estos aborten la palabra. En un momento de temor, en un momento de duda, en un momento, ¿verdad?, que crean que Dios ya los desamparó, cuando claramente dice la palabra: yo no te dejaré, yo no te desampararé. Ahora recíbelo, porque con la palabra. Ahora, la paz de Cristo no viene de la ausencia de pruebas. La paz de Cristo viene de la presencia de Cristo entre medio de cualquier prueba que esté pasando. Y ahí está Él en su barca, en medio de la tempestad y la tormenta. Ahí está Él. Ahí está Él. Amén. El que habla a los vientos y a las olas y le obedece. Y ahí es donde encuentra su paz. En aquel que dijo: paz os dejo, paz os doy. No como el mundo os da paz. El mundo os da tribulación. Él claramente dijo: esta palabra os ha hablado para que en mí podráis tener paz. En el mundo tendrás tribulación, pero confiad, yo he vencido al mundo. Aquel que es más grande que el que está en el mundo mora en nosotros. No teméis, no teméis, hijitos míos, porque mayor es el que está en vosotros que el que está en el mundo. Esa es la palabra de Dios. Eso no viene del hombre. Somos dichosos para ser escogidos de traerles la palabra de Dios, pero eso viene de Dios. Así, a las 7 iglesias el Espíritu le habló, y a las 7 iglesias de revelación el Señor les dijo a cada una: escuchar. Y en cada iglesia le vino al mensajero de la iglesia primeramente. Di al mensajero. El mensajero es el pastor. Amén. Dile a él: cada uno que tiene oídos para mí, escuche lo que el Espíritu le está hablando a la iglesia. Aleluya. Es necesario. Nunca se sobrepasa esta instrucción. Escuche lo que el Espíritu está diciendo, porque por ahí viene lo que Dios quiere hacer, lo que Dios necesita que hacer. A cada diferente iglesia, por eso tienen su pastor, a cada iglesia le dio la corrección, a cada iglesia le confirmó lo bueno que estaban haciendo, la recompensa que tenían por ello. A cada iglesia, ¿verdad?, le dio su cierta instrucción, pero era el mismo Espíritu de Dios, aleluya, con lo que Él había preparado. Ojalá ustedes estén recibiendo esto. Vengo a cumplimentar lo que su pastor, su pastora y usted, la congregación, están haciendo aquí en Roatán, Honduras. Y se ve y se oye el sonido de una grande abundancia. Con eso los voy a dejar, pero los voy a invitar a que se pongan de pie. Aleluya. Ven hasta la 7ª vez. Sigue buscando, sigue oyendo, porque si buscas, encontrarás. Si amas, Él responderá. Amén. Si pides, Él te lo dará. Esas son 3 ecuaciones de la mano chiquita que tenemos nosotros. Aleluya. Esa mano que se dio, veo una mano pequeña, como la mano de un hombre, una nube en el cielo. ¿Cuánto la ven por fe? Que se está moviendo. Una mano tiene 5 dedos. Los dones de la iglesia, del ministerio,
ministerio, el apóstol, el profeta, el evangelista, el pastor, el maestro. Creo que Dios nos está uniendo como un racimo en este momento. Esos dones. Se ve la mano moviéndose. La mano que va a crecer por Dios. La mano que viene a llenarlo, viene a prepararlo, viene a equiparlo al ministerio que usted tiene en su familia, en su hogar.